Una de las tantísimas cosas que nos encantó cuando vinimos a vivir a nuestra nueva casa es que los dueños anteriores habían dejado en el patio una fogata y también habían dejado todos los tronquitos ya cortados y acomodados, dándole ese look tan acogedor y ese ambiente tan de vacaciones eternas. Me encanta esa vista que tengo desde la ventana de la cocina. Al principio usábamos los troncos más grandes que encontrábamos en el patio para sentarnos y ya después pues compramos sillas de madera para darle un toquecito más cozy, como se dice en inglés. Y durante todo el año hemos disfrutado de esta área. Hemos tomado fotografías, hemos compartido en familia, hemos creado contenido para las redes sociales y para nuestro canal de YouTube. En resumen, hemos creado momentos únicos e inolvidables y queremos que siga siendo así, por lo que hemos decidido remodelar esta área para convertirla en algo mucho más especial. Y eso es lo que vamos a compartir en el día de hoy con ustedes. El primer paso es muy importante y es la planificación. Saber qué es lo que vamos a hacer dependiendo del terreno, de nuestro gusto y también de nuestro presupuesto. Este terreno, aunque no se aprecia a simple vista, es bastante irregular. La fogata queda exactamente en el borde de una inclinación. No podemos correrla para atrás porque como mínimo son 12 pies de distancia a la casa para así evitar incendios. Y no podemos ponerla en este lado porque entonces sería la misma historia. Además, hemos sembrado una matica de mango. Por lo que hemos decidido que en vez de cubrir toda esta área, solo cubriremos una parte. Así no solo vamos a ahorrar tiempo y dinero, sino que también va a ser única y original. Ya acordado lo que vamos a hacer, pues viene el segundo paso. Comprar los materiales y las herramientas que vamos a necesitar. Sabemos que no queremos cemento, así que vamos por unas losas. Estas están lindas y tienen hasta el color de las piedras de la fogata. Yo calculo que son 87 losas a 6.48 centavos cada una. Eso me salen casi $564, más el 7% de los taxes que es aquí en la Florida, me vienen saliendo en total en $604 aproximadamente. También vamos a adicionar un saquito de piedra de 37 libras que sale con taxes y todo en $6. También necesitamos arena, pero como tenemos tanto en el patio, pues eso no lo vamos a comprar. Por ahora lo que vamos a necesitar, y lo tengo apuntado aquí para que no se me olvide, son una pala grande, un removedor de césped, un aplanador, un rastrillo, un nivelador, una cinta métrica, un martillo de goma y una palita pequeña. Y ahora, mano a la obra. Bueno, miren ya cómo va a quedar ya nuestro proyecto, que parece una bobería, pero no, tiene su cosa y su trabajito. Entonces lo que estamos haciendo poco a poco, sin matarnos tanto, porque en final, para que todo salga bien y duradero. En las bolsas aquellas, hemos echado toda la arena que hemos sacado aquí, porque quizás posiblemente tengamos que reciclarla, ¿no? Y echarla de vuelta para acá. Falta todo este lado y el problema es que entre el tiempo, porque ha llovido bastante en estos días para colmo, y la poca experiencia que tenemos, pues nos ha dado bastante trabajo y las losas también son irregulares. No es lo mismo poner una piedra cuadrada o redondita que este tipo de piedra, ¿ven? Es
como un rompecabezas. Y aunque vean las sillas ahí, no es que ya hemos terminado y pusimos la silla. La estamos usando como punto de referencia. Así nos damos cuenta que la silla no nos queda coja ni nada. Así trabajamos los que no sabemos, caballero. Lo que estamos haciendo ahora es poniéndolas de uno en uno, porque hemos probado de muchas maneras, apisando todo lo que es la arena y ir poniendo las losas, y no nos quedaba muy bien. Entonces ahora, como yo no tengo ningún problema de rodillas y soy la más chiquita y todo eso, pues yo soy la que me voy a sentar ahí. Voy a ir excavando y acomodando las losas, que hasta ahora sí nos está quedando bastante bien en mi vida. Bastante bien, no somos profesionales en esto, así que como quede va a estar bien. Y se va a ver mucho mejor y lo vamos a disfrutar mucho mejor porque está hecho por nosotros. Por nosotros. Y además nos divertimos. Cada vez que metemos la pata, a lo mejor en el momento estamos... Ay, nos fajamos. Hay que fajarse porque ustedes saben cómo soy yo. Muchachos. Yo digo, mi vida, no hagas esto así. Y él, pero ¿quién te dijo a ti? Y al final, ¿quién tiene la razón? Ella. Claro, yo vengo aquí para el piso, por eso ando con un pantalón todo viejo ya. Y me voy fijando aquí, ven que aquí está levantado. Ahora le echo toda la tierra para un lado con las palitas y empiezo a acomodar. Dame mis guantes, maestro. Gracias. Yo me hago la idea que estoy en la playa. Yo le digo a Robert, esto es como un juego, porque si no me canso. Y ahora Robert me trae la losa que va a ir ahí. Esperamos que nos alcance, tuvimos que comprar 87. Ahora él mira. Ok, la losa ven que no quedó bien. Ahora yo le voy dando y dando hasta que la ponga parejita. Ahora está tranquila, pero esto es otro de los problemitas que tenemos, que no deja trabajar a uno. Porque se mete, no va entrando con el disimulo Señorita, y empieza a joder aquí. What are you doing here? What do you want? A olerlo todo porque le encanta olerlo todo, bueno, como todos los perritos. No, sweetie, let's go. Ay, mira el susto que se dio. Ven, Reina, ven, acá con tu pelotita, ven. No sé si es coriza de tiempo o estos guantes que miren cómo los he desbaratado, por Dios. Tanto que me gustaban. Ay, no sé si cuando los lave volverán a ser lo que eran. El hueco cada vez más profundo, pero eso es lo malo también de tener un terreno tan irregular. Cuando podamos, vamos a tratar de que venga alguien profesional y lo ponga a nivel. Pero de esto, cuando se termine de pagar la cerca, que todavía se está pagando. ¿Cómo está nuestra albañil? Aquí. ¿Te molesta el sol, amor? No, todavía. ¿Qué hora es? 10 y pico. Pero miren cómo va quedando. Tremendo trabajito. Sí. Ay, después de esto me merezco un masaje, ¿Cómo no, muchachos? Muchas cosas te mereces. un baño de burbujas, un champán. Ok. Claro que te lo mereces. Miren cómo vamos. Ahora Robert está poniendo arena por encima para que las losas se compacten más. Ayer pusimos la primera capita. Ven que está cubierto aquí. Pero ahora hay que volverle a poner y así sucesivamente. El tiempo se está poniendo muy nubladito y muy malo.
quiere decir que está nuevamente en contra de nosotros, Y de nuestro proyecto. de nuestro proyecto, pero nosotros adelante, contra viento y marea. Miren cómo llueve. Todo el proyecto se ha quedado ahí a medias. Pero bueno, en parte nos conviene porque le íbamos a poner agua de todas formas. Ahora lo que me preocupa son estas losas de aquí, que ellas van a ir encajadas, pero no nos ha dado tiempo. Así que están por encima de la tierra. Y si viene una ventolera de esas grandes, pues no sé si van a salir volando. Así que a cruzar deditos, como siempre decimos, para que no nos pase. Ya estamos en la segunda semana de haber empezado el proyecto y ahora lo que estamos haciendo es sembrando semillitas para que vuelva a crecer el césped. ¿Están juntos también, Robert? No creo. ¿Están juntos no hace falta, yo creo? Yo creo que esta distancia está buena, ¿no? ¿Qué tú piensas? Son 30 palos, ¿no? 2, 4, 6, 8. Ahora agregaremos esto y esto para poner las piedras que van a adornar la fogata. Estamos muy contentos con el resultado. Lo más satisfactorio ha sido que lo hicimos nosotros mismos, con nuestro tiempo, a nuestro gusto, con todo el amor que pudimos ponerle. Y lo único que resta es disfrutarlo